Ai-moruk kankru item ida to'o ona Timor, no item rua seluk sei to'o iha segunda semana oin. Tuir informasaun ne'ebé GMN asesa husi família pasiente balun katak, pasiente kankru balun la halo ona tratamentu iha rai-liur, no fila ona mai Timor-Leste iha tinan ida liubá, maibé to'o agora pasiente sira-ne'e balun la konsumu ai-moruk tanba stock out iha Hospital Nasionál. Diretór Kompra Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku hateten, tuir dadus iha pasiente kankru na'in-neen mak daudaun ne'e hetan atendimentu husi espesialista sira. Husi pasiente na'in-neen ne'e, na'in-tolu simu ona sira-nia ai-moruk, no na'in-tolu seluk seidauk. Loos, durante ne'e ita iha pasiente na'in-neen ne'ebé mak hetan tratamentu espesializadu. I husi na'in-neen ne'e, na'in-tolu mak konsege ai-moruk ne'e ita konsege hatama no agora daudauk sira konsumu daudauk ona, na'in-tolu mak seidauk. Maibé, hakarak atu informa mós katak agora daudauk ne'e ai-moruk ida, na'in ida nia ai-moruk tama daudauk ona, maka ai-moruk naran Eltrombopag, iha agora daudauk iha ona, ida fali mak Dasatinib, ida fila fali maka Rituximab. Ai-moruk tolu ne'e mak be sei tama fila fali, ida ohin tama ona, Eltrombopag ohin tama, rua seluk segunda agora mak sira tama tama para hodi bele fó ba pasiente ne'ebé maka hetan tratamentu espesiál. Prosesu normál ba kompra medikamentus tinan 2025, Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku realiza ona kontratu ho kompañia lokál no internasionál ne'ebé manán tenderizasaun, no daudaun ne'e iha ona prosesu kompra. Tuir dadus stock ai-moruk iha armazén Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku, daudaun ne'e disponivel 70%, no stock mamuk 30%. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.